أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. جعل النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. جعل أمة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. والحمد لله الذي نجى موسى من كيد فرعون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. نحمده ونستعينه، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد وسلم، أما بعد. Wanantsi, ngarihimidiao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amma yushrikun, na utsaha ze rehma zahahe zimwendelee kairi wahe ziumbe Mtrume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kwezi watukufu wanantsi wa Komori, kheri na baraka na amani dju yahe mwanantsi haina mahala yadjihundrao. Mwenyezi Mungu namhifadhwi, insha Allahu Ta'ala, biidhnillahi lkarim. Wanantsi wahe daula ya kinantsi, nele bundo mshindzi na upvadzima, daula ya kinantsi, ya kidini ya kisilamu ya Komori. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Watukufu, ngamrongoo hutuba ikao ngamwirongoa à double sens. Ngamrongoo hutuba ya kikomori, ngamdjo sana nirongoe hutuba ya kizungu, ukaya hutuba ikao ngamwandzo wanadamu pia haina mndru yaelewe. Sha ngamtrendo niwonese ye kimwanantsi, nirongowe ha dzina, ha lugha ya shikomori. Ngasina maha 50 ye daula ya Komori, ye Afrique, ho ujimlifu wahayo, yandiso lawa harimwa utrwana ye réclamer uhuru. Ye Komori, depuis 1975, rirenge uhuru. Au ridai uhuru. Randzi ngasina maha 40, takriban, ye daula ngaitsingo urudi yeredjeyi harimwa urumwa. Wanantsi kwatsu djirendre compte ya uka ngarido reredjeyi harimwa urumwa. Riwaswili lelo, ze ndrongoo ngazendao na ukapiri, hauka ye daula ngayendo yabadili kaina kauka Komori, sha ngarendao rarumwa ni daula zindrwadjina, ngarendo radjiredjeze harimwa ula utrwana ikao warehemlwa warihantsiza ye tarehi, warihabilia uhuru. Kapvatsi mwanantsi ikao ngufikiri ye zidjiriyo. Ngarirengwao harimwa pouvoir, ikao haina pouvoir yandjia ngayihantsiyo manipulation, ngayihantsiyo ndrabo. Lelo idja ngiyo ndziro, raha ne maha kati yapvira. Watukufu, tsimreyani ze salamu, yapvo lelo ngami harumwa kulweri zindrwadjina, uka lelo tsina kaudjuwa nivumbuwe dzina la mwanadamu, wa harimwa ye direct nifanyao, watukufu. Nge yapvo nyontsi pia, tsimrani ze salamu zahanyu watukufu. Na zimredjeyini. Ro waridungao, hautsaha waishiye izo nambao, wadje waredjeyi. Wapvire harimwa ze manipulation. Ro waridungao hahwelewa izo rambao, ze salamu na ziwaredjeyi. Mwenyezi Mungu nahifadhwi haina mwana mkomori. Itsoka wo yontsi pia. Izo nde ze sweha zahangu. Mimi Bendjai. Ridja rindjia harumwa udziro 2016, ye régime yatrendelwa ni Ikililou Dhoinine isi pvontsi. Baada ye régime yatrendelwa ni Ikililou Dhoinine yasa pvontsi, pvaka udja voti 2016. Sisi raka uvisionner, rambia wana wa Komori watahadhari, ye régime iliyo apvasa watsindjiye. Ho windji waho wana wa Komori, ma politiciens wa Komori, watsanganyiha pvadzima wapveha ye régime inu. Watsanganyiha pvadzima watwaliya zinu zirihundrao leo. Ridja rizingamanyiha leo, hauka pvatwalilwa assises, wazitwaliya pvadzima wontsi piya. Pvatwalilwa référendum, wapangiha pvadzima wazifanya wontsi piya. Ye référendum, inu kayidjaka uka, ye ze assises ne référendum zinu kazidjaka uka ntsina ndrongoo zindji, wayi nde mdzadze yakaudja yatowe. Ye mahakama ndzima rakaniyo harumwa ye daula, yakaupvirilia ye mwana Mkomori, ye mahakama rakaniyo nda ipvi, nda inu yambwao Cour constitutionnelle. Waitwalia, waka pvadzima, wakaudjua, ro walo pvondze, ro walo ndani, wamba wo ma politiciens, waritolea ye mahakama ndzima rakaniyo. Warudi wadja leo, riwaswili le 24 mars. Shila sharia washipanga shontsi pia, ye shemfu wamtrendeza hende hashifanya. Nde ze voti zahe le 24 mars, Athumani Azali harenge ze voti hauka ila nde objectif yahawo, wakahwitsaha, watowe ye Cour constitutionnelle, ili yende ya changer mikaontsi yahe daula. Yapvo ze direction zinu Athumani Azali yazifanyao leo, zinu ema politiciens wa Komori pia ndo wazifanya. Baada rawaswili pvanu leo, warudi wadja watriya mdahasha. Ezi ya Athumani Azali ngayendo nayi. Rikubaliana, na rireme ezinu ilawe. Warudi wao wapviri ho dingoni. Ngwafanyao plan, weye hantsi hambapvi hambapvi. Uka ze plan za hwitowa rikanizo, wao ndo wandjia, ro ndani ra pvondze, wamanipileo wanadamu. Yeye zinu, yerenga pvwa uharimwa ye daula. Iza djiri hindri, ye ukozo, nde mwana mtiti uzalwa uharimwa ye daula. Ye ukozo nde utsushinda yenda yameya, yabaza ye hanyo. Yapvo ye peuple ngaisouffreo. Rende ngarendo ratsambaziwa. Ridja rihundru ze manipulation. Rirekwile si wahe ndjume, tsirekwile ndami no wandru ikao ngwaaminio. Tsi ndo wandru. Kamredjeyi. Tsirekwile mi no wandru waaminio. Tsi ndo wandru wafanyao semblant, haurenga hunu wenda hula, ndo wandru waaminio. Ikao ngapvo janibu zindji, oharimwa wandru nifanyao hazi ndami nao. Ngapvo ye janibu, ikao ibaki couverture, ngiyo derrière kapvatsi mdru djuo. Ngapvo ye janibu yadjipvenua. She janibu yadjipvenua. Ngamredjeyi nike clair. Ye janibu yadjipvenua. Ngapvo janibu ikao ngwadjipvenuao, haurwa hula na hwenda hula na ulawa hula wedja hunu. Izo ntsina besoin. Sha tsika handza nike clair randzi ndo mwando wahe hutuba inu. Ridja ridjivuru ndami no wandru hatru, ya utwalia ndzia ya uhuyi ye daula, randzi 1975. Kapvatsi opposant Mkomori ya proposer sujet ya utriya loi uharimwa ye daula, idjo uka mfaida yahe mwana Mkomori, idjo uhifadhwi ye mwana Mkomori. Sha wandru walo pvanu heni mndru yarambiyo yende harimwa yezi ya sankade. Eza ridjiliya leo hindri. Ridja rirekwile. Randisa uproposer ze solution. Randisa utafiti. Rewangalia wo uwade ulo uharimwa ye daula. Redjuwa ezi djo utowa wo uwade. Ye majenerali waheze manipulation. Wapva wadzubu. Rihabili congrès le 15 mars. E congrès yinu ibaliya zitswa zindji. E congrès yinu ibaliya ye amani ne solution ya uhuye Afrique kamili. Ye congrès yinu ibaliya ye projet ya udafi ye Komori, iprotéger ze madini zahatru, ze madini zahatru zende zakauhe ne ze mali zahe daula, zende zakauhe zike mfaida oharimwa ye mwana Mkomori kamili. Wala wandru wao, wambao ukaya ngwarema wa Azali, wafanya ze plan zahao pia wa boycotter, kwadjashinda, wapanga tartibu, manipulation zidwa, haina mndru ikao ngunidungo haparwa, utsidunge Bendjaye, utsifanye djau, ila popularité litsosa liranratsa. Hata riwaswili lelo, o usiku wahe congrès ramba ngaridjo ufanya le 15 mars, Marseille. Le comble, haina ndrongo nahamba izo ndizo wako urenga warumia. Kwatsina ndzia ya uvira, waonese puissance yahao ka kweli wanu wandru watsahao mfaida zahe Komori. Sha ngwarengao izo nambao, izo ndizo warumiao. Et ça, c'est ça le comble de tout. Wende wepanga zigongo, wewonesa, wepvua maruhu yeliza mpwampwampwa. Eiho tsi ndiho riliyona e safara lo inu. Kabla nedjandjia ho mnofuni, ngamtrendo nihabili ye famiyi yahangu randzi. Ngamparo ye famiyi yahangu. Niwambe ukaya ngamdafiye peuple ya Komori, sha ntsudafi famiyi, ntsudafi mdji. She mana nidafiyo ye peuple ya Komori, yapvo ngami tayari ya udafiye famiyi yahangu. Ngamparo ye famiyi yahangu nimwambiye, ngamdjuwao ye famiyi rapvuha. Ngamdjuwao ye namna ye malezi rarenga harumwa ye famiyi yahangu. Ntsutsaha ye famiyi yahangu ndjiye harumwa mwaidju, puisque tsina hwishiya. Ngamumrépéteni nimwambiyeni nyi famiyi yahangu. Mdru atsindjiye harumwa mpagayi. Uka Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam, wakati yanikiwa wo utrume, Mnyezi Mngu hamwereya ze aya, hamsomesa, hamwereya ze aya za pvili, hamwambiyo kala iya upare wa karibu nawe, no wa Maka uwambiye uka wende mtrume wa mwiso wahe dunia. Haerewa ze aya za raru, ambiwa ukaya djuha uroho harumwa ze dara, urentsi ho rindrindra, urahatse roho. Bahi baada yerewa ze aya za raru, Suratul Mudaththir, Mnyezi Mngu yamwambiya, ya Rasulallah, ye bo mtrume wahangu, ya ayyuhal muddaththir, ye wewe bo mdru urindrindro wandja uharumwa ze dara urindrindrao kumdjuha, fa andhir, urisize wo wandru wawo, wambiye uka ngapvo ye kiyama. Wa rabbaka fakabbir, utukuze ye Mngu wahaho umheze djuyu. Wa thiyabaka fatahhir, urahatse she fuba shahaho. Utsiwangaliye wadjo hudeya, utsike na udjubi na mwanadamu. Wa rujza fahjur, upve dingo ze ndrabo uke aduyi wahazo, nde maswanamu yao ne makafiri yayo, yapve dingo uke aduyi wahazo. Fala tamnun tastakthiru, wenika mdru mba hindru tsitsahe uredjeziwa. Wa li rabbika fasbir. Hwamba ye za Mngu, ndo hwamba ye kweli, ngandzo uke na swibira. Baho siku ze aya zinu zadzuba, Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam hapara ye maswahaba, wandiswe neza ye dini, we ulwaya. Mnyezi Mngu hasisize aya za pvili. Hamwambiya Mtrume Muhammad, fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynakal mustahzi'in. Fasda', upvenuha, bima tu'maru, wambe izo waamrishiwa, wa a'rid 'anil mushrikin. Inu dédicace spéciale yahe famiyi yahangu. Wa a'rid 'anil mushrikin, upve dingo ye makafiri yayo uke aduyi wahayo. Inna kafaynakal mustahzi'in, riurenga idhwamana ngaridjo huhifadhi. Nyi famiyi yahangu, eyanrenga ye hifadhi Mnyezi Mngu tsi mwanadamu. Nyi famiyi yahangu, yedjo mhifadhwini Mnyezi Mngu tsi mwanadamu. Sha lazima nike aduyi wahe maadui wahe daula ya Komori. Nike aduyi waho wanafiki. Nike aduyi wahe mamba ndrabo harumwa ye Komori. Yapvo lazima nambe izo naamrishiwa ni Mnyezi Mngu, nde kweli. Kapvatsi duniani mdru ni mrao udjo nirindritsa, ye mdru udjo nirindritsa mdzima. Mnyezi Mngu Subhanahu wa Ta'ala wo nde unirindritso, ladhima nambe izo yaniamrisha, coûte que coûte. Mpaka ye amani yahe daula iredjei, mpaka ye mwanantsi Mkomori yahundre ze mfaida za kimwanantsi harimwa daula. Apvo nyi famiyi yangu, mtsishiye mdru djo rumwa yalize mpwampwampwa. Mwishiliye, na mtawe. Mtrume hadungwa Maka. Wakati yerewa ze aya zinu, ye famiyi yahahe watolwa Maka, wende walatsiwa harumwa le djangwa. Sha mtrume haeneza ye dini harimwa ye dunia. Tsi ndo harimwa ye Maka. Mnyezi Mngu hamnika ye miadi. Hamwambiya ukaya Muhammad, hadjiri wendza ho Maka. Ba ngaridjo huredjeza Maka ha salama. Rawereze famiyi zahaho. Mnyezi Mngu haka utimiziza mtrume ye miadi. Mtrume hende Madina. Hapara ye dunia. Ye maswahaba waka udungana wende wafanye fathu Maka. Mnyezi Mngu hamnika ze aya zinu. Zindizo mtrume yenda yaka ubuwa ye Maka. Ikao wo usiku unu, Aba Sufyan, swahaba mtukufu, yaka kafiri, yarema mtrume, yauwa maswahaba wendji. Aba Sufyan, Hindu mwaza Aba Sufyan, hamwambiya Aba Sufyan wo usiku mtrume yandjiyao Maka, yabuwe ye Maka. Wo usiku unu Muhammad ngena sheo. Pvo ze aya zidjoka udja pvanu ndjoka uzamba yazibaliya. Aba Sufyan hamwambiya ye mdrumshe wahe Hindu ka la, shila tsi sheo. Ula ndo utrume, zila nde ze kweli, ula ndo utrume. Hauka mtrume hanikiwa ze aya zinu. Hazibaliya ndizo zaka ufanya ye fathu Maka. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Eka ze kweli zidja, ze ndrabo zo udjitenga, hauka wakati wahe ze kweli wo kodjukana ndrabo. Zinde ze aya zaka ubuwa ye Maka, zifanye fathu Maka, zitwahirishe nyumba ya Mnyezi Mngu nde Al-Kaaba. Wana wa Komori, wendao harumwa ye nyumba yinu, yaka utwahirishiwa heze aya nyi tukufu yizo. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Ce qui fait pleurer ngapvo wandru wenda Maka. Waoze wanipara uwe nika leçon de morale. Kwatsudjuwa, ye Maka wende waka hwenda warende. Ngapvo wanama wa Mbeni, wenda Maka, watrilwa harimwa wo ufitina. Waoze wanipare, wado nika leçon de morale ni rishiliye ba kudja paro rishiliya. Na mwishiye nyi wandru mniparao. Ze aya zinu Mnyezi Mngu azisisi duniani. Hakahambiya wanadamu, ili zike ushahidi ya Ilahi hapvo harumwa ye kiyama. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. Eka ze kweli zidja ze ndrabo zo udjivura. Uka wakati wahe ze kweli, pvo kapvadjuka ndrabo. Ze aya izo zibaki ushahidi oharumwa ye Al-Kaaba ikao. Haina mdru yenda oharumwa ye Al-Kaaba, ye nyumba ya Mnyezi Mngu, ngwendo yahentsi wo ushahidi, uka haka henda yatwahirihe, yaziye ndrabo duniani, yatubiye, yahose ze mbi yazifanya duniani, yaredjeyo ha Mnyezi Mngu, ngapvo bwe lilo yapvo ikao le bwe linu. Linde le bwe Khalil Ar-Rahman na mtrume Ismail wanikiwa lo waka ukaza le bwe la mwiso lahe Al-Kaaba. Ikao le bwe linu lika djeu, rahana lika upenya, rahana diamant. Le bwe ilo elera inu ngilo dzidu rahana misizi, yao nde madhambi yaho wanadamu. Wendo pvala wepvanguwa ye madhambi yahao. Haina mdru yendo harumwa ye Al-Kaaba, le dzina lahahe ngilo harumwa le bwe ilo, le bwe ilo ngalidjo témoigner hosoni mwa Mnyezi Mngu. Sha eni mdru yenda yapvanguwa ye madhambi yahahe oharumwa ye Al-Kaaba, yaredjeyi yamba wo ndrabo, yalo harimwa unafiki, hatsoka hwenda yadjangamize, yalatse mali za bure. Na mwishiye bo wanadamu. Kaikiri mdru yendo harimwa ye Al-Kaaba, yende yapvanguwe madhambi yahahe, yaredjeyi yadjendjeze madziro rahana yala. Ngapvo wandru ikao harimwa ye kiyama, wafanya ibada, watowa zaka, waswali, wafungu, wadjo uredjezwe ziyo zahao, oharumwa wo mwono mshe. Ngapvo wandru ikao kwadjenda, wadjo unikiwa ye ziyo zahao ho mwono muume. Hauka wo wanadhwifu, hauka wo mamba kweli duniani. Zadjiri hindri, nyi famiyi hangu. Ngamrumiyo ze aya. فاصدع, ngamwambo, ambenu ho nambe. بما تؤمر, izo naamrishiwa. وأعرض عن المشركين, nipve dingo ye mahanithi, ye mabandrabo. إنا كفيناك المستهزئين, e yarirenge hifadhwi yangu ndami na nyi Mnyezi Mungu. Nyi famiyi hangu. Nrudi nimwambiyeni. Sisa tsilawa oharumwa ye famiyi. Nimwambiyeni nyi wandru ikao ngamrenga we famiyi hangu, mwayivumbuwa. Djana tsifanya appel ya zuki wangu ulo Mbeni, ye mwana hahe yaka utambwariya ye famiyi yangu djana. Hauka hamanipilewa, hadiktewa yambe. Emana napara zuki wangu djana namwambiya, yayelewe. Tsikandza nimwambiye zuki wangu yadjuwe mwana hahe yake clair yaishiliye ndro. Izo nambao pvanu. Mndru djo tambwariya ye famiyi hangu, mi amfanyo politiki. Hau aminifu, hau djiamini ye roho yangu. Ha faida zahe mwana Mkomori. E mndru djo tushe famiyi hangu. Mndru atsifikiri zinu zehisa. Eka ngamina mo. Ngamdjo diwaza, ngamdjo payer cher. Ngamdjwire. Ngamwangaliyo ye mna mbewo yirandzi. Yanenepve. Yahuwe. Yatsindzwa uwakomori wale nyama wontsi piya. Bahe karitsindze mna mbe hakazwe mafunvu. Wakomori wandisola ye nyama. Ngamdjo dipva. Haina mndru yatushe famiyi hangu ngamdjwire, hele dzina la Mungu. Na ndja tushe famiyi hahe. Amdjo mpayer cher. Tsina upvanguwa, wala tsina usuluhu naye. Mwisilamu hambilwa yasamihi. Sha nde yarenda nayi yadjoka harende nayi. Sha mndru yatsifanye semblant. Hatushe famiyi hangu ba ngamwambo ye kweli. Ka izo nde zidjo kamni faiblesse. Namwitushe. Sha ngamwitushe ohandrabo. Kapvana utushe famiyi yangu ha kweli. Sha ngamlapvo hele dzina la Mungu. Ntsina ustope. Ili mke makini ze mémoire zahanyu zike clair. Tsina ustope. J'irai jusqu'à bout. Sha yedjo tushe famiyi hangu na ndja tushe yahahe. E yahahe ngamdjo idéchirer en 10 000 morceaux. Yapvo ngamvisionné partout. Parce que j'ai des oreilles et des yeux qui traînent un peu partout. Yapvo mndru nake tayari. Mndru atsifanye mbi lelo hafikiri ukaya ngamdjo samihi maudu. Non. Illa yedjahe ya harimwa ye réseaux sociaux, yazamba ho ulime, uka ntsoka uvumbuwe famiyi yaho bure. Enge namsamihi. Amtsodjo mpayer izo yafanya wizo. Owandru wanipara wadja. Oharimwa wana telefoni. Hau manipile mndru atsilatse wakati. Kazina upase. Re peuple ya Komori yedja suluhu. Yaundra amani. Mndru atsilatse wakati anipase mna coup de téléphone, uka ngudjo ka unimanipile. Au ngudjo ka hamba djau. Ye mndru ni mndrawo Mnyezi Mngu bahi. Owandru wadunga yapvo. Kapvatsi mndru ni mwazawo. Si il s'agit neze intérêts zahe daula ya Komori. Mndru natrawe legawa. Mndru natsotrawa. Ka mndru ngwambo nguniparo, yanimanipile. Ka mndru ngwambo nguniparo, yanike leçon de morale. E ligne nadunga ndzima, komo ye daula ya Komori ibadili manipulation. Komo ye daula ya Komori istope ze damu zitrilwao harimwa ye daula. Komo ye daula ya Komori, ye mwana uzalwa harimwa ye Komori, wa maha 3 hata maha 14, udhulumiwa ye maesha yahahe, ye violewa pvatsina mahakama ziziya. Komo ye mwana ntsi Mkomori, hahundru ye mfaida nde droit de citoyenneté yahahe. Raze ndrongoo izo zedja endjia harimwa ye Komori, ndja respire, ndja repose. Yapvo mndru yatsinipare, mndru anika leçon de morale, Mndru atsini pare. Mndru atsina be mnyanya. Mndru natsodjipanga, ya waye, ya dji analyser. Izo nde zembiyo zahangu. Hau mwonesani. O wandru wanu wafanya weye zikwindi. Wamba ukaya ngwadailiya ontsi. Wa échoué. Pourquoi wa échoué ndrabo? Za bari ndrini o wandru wanu re régime ya Athumani Azali. Ra wanu wamba wo ma opposants. Ze parti zo zo mbili haina wandru watsoni viser. Wandétruiser. Sha pvanu kamtsuni détruiser, ngamdétruiser wo yentsi yahanyu. Pourquoi ze janibu zinu zo mbili? Dje wanu wamba wo ma opposition wa échoué. Watsukantsi wadjuwa wakantsi wamba pvanu ri échoué. Na ritsanganyihe ba rifanya erreur. Pvanu zo ukiri. Mwanadamu duniani kapvatsi mwanadamu yalawa shaka, yalawa shaka ye mdzima oharumwa ye dunia, Mtrume Muhammadin swallallahu alayhi wa sallam. Wende mndru yalawa shaka. Ikao haswifulwa harumwa ye Qur'an. Hata ye nafsi yahahe, yo kayidji ufikiri, ya Ilahi, izo Mngu yatsamba yazifikiri. Ya akili kayidji, ya Mtrume Muhammad, swallallahu alayhi wa sallam, yipanse, izo Mnyezi Mngu yatsuyambiya yipanse. Mnyezi Mngu hamswifu hata ye matso. Ye matso ya Mtrume yaswifulwa ne Qur'an. Wende mndru yalawa shaka. Sha re mitrume yaumbwa duniani, ngwaona shaka. Ro wanadamu illa Muhammadun swallallahu alayhi wa sallam. Pvanu mwanadamu ye udjo ufanya nayi. Sha ye udjuwa urudi hatubiya, yo nde maana Mnyezi Mngu yapveha tauba duniani. O wandru wanu kwatswandza watubiye. O wandru wanu kwatswandza wakubali uka warende nayi ya wungu warendo nayi, hauka ngwao harimwa wo unafiki. Sha nge ngwamba ukweli, wadjoka wadjipara wadjitsaha swamaha, warenge ligne droite, wasauve daula ya Komori. Sha ngwatsi ngo uviser Bendjaye. Pourquoi? Nyi wa Komori ngamdjuwao. Wandru wanu emana waviser Bendjaye. Puisque mi nde na proposer. Mi nde ulo ne solution. Hauka tsi wanika ye solution, tsi wa proposer ya. Ngwandzao wa boycotter. Yapvo lazima wandje harimwa manipulation. Haina wandru warenge groupe. Wakehula, wakehula. Yo nde maana watsohwa swili pvahanu. Hauka haina mndru ngwandzo mfaida zahe roho hahe ne famiyi yahahe. Sha katswandza ze mfaida zahe mwana Mkomori. Yapvo lelo, ngamwandzo niwalekeze ze nyiwengwe zahao. Waishiye ndro. Watsidjo djilatsiza wakati. Au wakazani. Ça me fait ni furani chaud. Ye mwana yapangwa djana. Yakavumbwe famiyi yangu mbeni. Ngandzo yaelewe pvanu ke rancune yangu naye kena ulawa duniani. Komo ngudjo he harumwa ye réseaux sociaux. Yatsahe swamaha harumwa ye famiyi yangu. Puisque ndjaparo pvwe famiyi yahe sheo, ndjaparo vumbwe famiyi yahe. Hanikaza ndrabo ya wandru yamba tsi wadeya. Raye djahe ya pvanu. Harumwa ye réseaux sociaux. Yatsaha swamaha. Yende ya adui wangu duniani. Hata ndje nlawe roho, au alawe roho. Coûte que coûte, na mandjo dipva. Sha tsi lelo. Le moment venu, na ke sûr et certain ngandjo dipva. Ngapvo wasaya. Ulo iho manipulewa. Yalatsiwa ya akili ze bulo za roha, ze visi za roha. Haina usiku ngurengwe famiyi hangu. Ngamo mdjire. Katsudjuwa zitimbizi harimwa ye famiyi yahahe hama ndami. Ngamdjo dipva wadjau. Mais pour le moment, ngami harumwa combat ndzima nde Komori. Kiye Komori change, kedja change, sha ngamdjo dipva warumwe famiyi yahahe pvangu. Na amumdjwire, hele dzina la Mngu. Apvo efamiyi yahahe ngwaishiyao izo nambao. Na ke mkaidi, sha mdjo ka mkaidi. Mais pour le moment, yatsifikiri uka ngamdjo diwaza. Ya pvili. Ya raru. Dje uwaze watru. Wambao wo ma opposants. Dje uwaze watru wambao wo ma opposants. wanikiwa sheo harimwa mouvement harumwa combat. Waonao wandru wahao wenideya. Watsuparo djuha. Sha usiku na dipva, wo ndo usiku wako djuha. Puisque ngwadjuwa uka ngamina raison. Mais là ngamwaniko avantage. Amwabuliyo warenge wado henda. Haina usiku namdeye famille hangu mnideye. Sha ngamdjuwa uka ngamnideyao. Ngamdjuwa uka ngamwambo ndrabo uka kamtsina ndrongo za unireprocher duniani. Yapvo nganyi ma faible. Sha ngamumdjireni. Hanyu ntsi piya ni mrandjo mpeye cher. Mke sûr et certain uka nyontsi piya nganyi harumwa endru shambwao liste rouge. Nyontsi piya tsimrayeni harumwa liste rouge. Et j'irai jusqu'au bout. Car je suis un homme de combat. Je suis un homme de loi et de justice. Iyo tsi ramasi. Ngamwando wadjau. Na unese. Ce qui est malheureux, harimwa idaula yatru. Ridja rihabiliye congrès Marseille. Le 15 mars. Ndami ne groupe yahatru piya. Rende raunese article 12 zahe solution yahe mwana Mkomori. Wo usiku unu, riwambiya, karitsina opposition, karitsina sirikali. Ye combat yatru ndzima, nde ye paix, yaani nde amani, ne maendeleo usoni, ne hifadhwi yahe mwana Mkomori. Eza djiri ndri, rangu ndo usiku rahabili ye congrès. Wana wa Komori waghafili ha pvidjo. Tsivumbuwa Kemi Seba, tsika humsoutenir, wo mfungwa hahe nidai ye liberté yahahe. Wadjuha pvidjo mafoto izila tsi nde zanighafilisha. Ari pvala ngwendo wana excité. Nisoutenir Kemi Seba. Ha namna ndjo utolwa Farantsa. Vous êtes des ratés. Nganimwambiyoni pvanu mke ma clair. Mdru atsidjo fikiri ngurumwa mdru adja nimanipuler. C'est ma mémoire qui a pris sa propre décision d'être un défenseur de mon peuple. Personne ne me donnera de leçon morale. Non. C'est Allah qui me guidera. Rien qu'Allah. Moi et celui ou et celle qui est sur le bon chemin. Mais ceux qui sont là à mentir, à manipuler, c'est Allah, lui seul, lui seul qui va démolir ces mensonges. Alors, eza djiri hindri, mipango yandiso pangiwa. Mimi ngamwambiyoni, mke ma clair. Tsiroha Komori, tsitawa misère. Nda zinu riwaniliyao zinu, nda zinu riwaniliyao zinu. Na mke makini ha ukaya pvanu, leo ngami pvanu ha namna nyindrwadjina, couleur nyindrwadjina. Yapvo edjo ndjiya pvanu. Yatriye msadjadja no tso mbloquer. Uke mana yadja yangaliya wo yende yatriye msadjadja hwasaya. Bahi pvanu mi tso mbloquer. Leo ntsi pvanu ha udoliza bwabwabwa ya wandru. Au ndo ghafili ha numéro wana petit numéro. Non. Mbiri harumwa ze numéro izo kamdja passer. Samahani watukufu. Alhamdulillah. Wana numéro wa passer piya kwadja passer hosoni mwangu. Watukufu. Wapviri ze ndziya piya za upvira kazidja roisise. Tsitawa misère harumwa entsi yahangu. Tsidja Ulaya. Ulaya wadja wanihifadhwi, waniprotéger. Adui waho wanienshio. Jamais. Ka adui wahe hwandzo yabadili ye Afrique. Non. Kemi Seba harenge ligne, ani harenge direction ya ligne politique oharimwa ye Afrique. Yo shuwa yahahe. Ila nde akili yahahe. Mimi tsirenge ligne yahangu ya politique yahe Afrique, yo shuwa yahangu. Sha tsina udjuwa nike adui wahe Ulaya, e yanienshi, ya naza wana pvo ntsi dju pvanu wahifadhwiha, watsohama ndo wandru wadji, walo Komori waviolewao. Non! Yo mndru natsireve. Yo tsi ndiho mdjo unipuse. Puisque yo nde décision yahangu mimi, yo nde politique yahangu mimi. Haukaya ye Farantsa tsi nde madui wahe Komori. Ye madui wahe Komori ndanyi wanyi. Nyi nde mdjuhao. Mwebala ufitina harimwa entsi yahanyu. Mwedja nuwo Farantsa. Nyi nde mdjuhao, mwedja Farantsa mwetsaha ma mercenaires, wenda wetsa damu harumwa entsi yahanyu. Nyi nde mdjuhao, mwedja mwefanya mikataba itso uvalido harumwa ye dunia, yentsi yanyu yeredjei idingoni. Apvo nyi nde madui wahe Komori wanyi. Nyi nde mdétruise wentsi yanyu wanyi. Yeka mshandje ye politique iyo, Farantsa kwana umwexigeni. Izo ndizo nifanyao leo, ye politique iyo ishandje. Komori, ye mwana Mkomori yelewe, ukaya nde ulo ne décision yahe ntsi yahahe sha tsi nde mzungu. Ukaya dunia ibadili. Yo nde politique yahangu nifanyao mimi. Ye mwana Mkomori yelewe ukaya ye mndru udjo ka usiéger palais présidentiel ya Komori, yedjo décider tsi nde mzungu. Non! Ye udécider nde mwana Mkomori, yo nde politique nitsahao. Wowo wakati waka udécider waunde ntsi yahawo, ye Mkomori tsi nde ya décider. Wo ndo wa décider. Warengo wabaya tuma esclave, wadja watsimbe malindi yala, wafanya ze ndziya, wafanya ezo ufanya, watriya ze projet de loi zahawo. Zabaki oharimwa entsi yahawo, radja rimeyao na wapvasa. Mimi nge lazimu ye mwana Mkomori pvangu yelewe ukaya yende udécider, yende ulo ne destin yahe ntsi yahahe. Sha tsi nde mzungu. Mzungu nge uhao, mwana Mkomori nge uhao. E Mkomori natso rantsi. Hodjuha yedja Ulaya yamba ze ndrabo. Yakentso hahe yaunde ntsi yahe. Puisque nge capable. Yo nde politique yangu. Pvo tsikandza nambiye wandru wanu. Hau préciser ndro. Waelewe ukaya kwana ushinda wanitria harimwa polémique. Wanipvehe harimwa direction ntsohandza nende mimi, non. Ka ngami Ulaya, ngamdjo soutenir ye Ulaya. Ya avance hauka yo nde nilisao. Yo nde nivazao. Yo nde nienshio. Yo nde yahifadhwi wana hangu. Tsina udja uka adui wahao. Neka Komori. Awe ka ngamwambo eza Komori. Ye Ulaya kayitsi pvadzima ne Komori. Yedjoka uruma ye yezi maudu. Wadjo udécider nde peuple ya Komori sha tsi Farantsa. Ye changement yahe daula ya Komori. Wadjo udécider nde peuple ya Komori sha tsi Farantsa. Sha il faut mwana Mkomori yelewe ukaya entsi inu yahangu intsi yahe Mfarantsa. Kadjelewa. Ye Mfarantsa ngudjo enda yatsahe ze intérêt zahahe, uka izo nde ze mfaida zahahe. Kapvatsi mdru udjo nipva mapesa nhare pvoshe. Yapvo ye Mfarantsa kana udjo urejeter ze mfaida zahahe, uka izo ndizo yandzao nde ze mfaida zahahe. Mwana Mkomori hara undji ya akili. Yapvo ritsidwa akwize Mfarantsa na mretsi ze ndrabo. Apvo mdru atsirenge shabaha isha ndo nipvirilia. Ngamtsingo hambe Mfarantsa nde udétruise. Na nyi nde mwemiliya. Ze manipulation wanyu. Nganyi hunu ngamtsingo ufanya manipulation. Yapvo Mfarantsa nde muhumdétruise. Ndanyi wanyu. Puisque nyi na ndrabo. Alors, apvo mtsile hasara mdru anipara nitria ndrongo mashishoni ba kazina upasa. Non. Car je suis un homme. Je suis un homme. Je suis pas un lâche. Je suis un véritable homme. J'irai jusqu'à bout. Hahwenda natimize le suala wilo. Rihabili ye congrès yatru Marseille, le 15 mars prochain. Manipulation, fidjo, mbwiri na lhaswid, zirenge, polémique, marombe yandiso pangiwa ye kome fami hangu na mkome. Mi tsi mtrume, mi mwanadamu. Na mtrume fami yahahe itolwa Maka. Mi mwanadamu. Sha kazi sa djino mdja Mbeni. Kodjo shinda yani kuwense. Hauka mi mu Mbeni hama ndawo. Iho, malgré tout, wanama wa Mbeni ngwa manipulé wao wadéchiré omdji wahao. Quel dommage. Mimi, mi uprotégé omdji wahangu randzi. Malgré tout, wanama wa Mbeni wandru waduhazi ngwa manipulé wo wanashe wao wadétruisé omdji wahao. Quel dommage. Mais quel dommage. Sha mi ye combat tsina uzi. Kaisa djino mdja Mbeni. Ye djo nishangaza mi tso mshangaza. Salam. Wawe shenu nikao, nuvumbuwao le dzina lahaho. Ben Said Said Mohamed. Un homme clair, révolutionnaire, qui sait le bien au peuple comorien. Respect. Na ngamupase message nihwambiye, Said Mohamed Ben Said. Fanya attention. E mashisho yaho yatawe ze manipulation. Puisque kazitsi nyangu. Nyi wananya wandru wadjina ngamumhifadhini. Wola soldat wola. Ila nde mana namvumbuwa le dzina. Ili wadje wampare hauka ngwamdjo ka ngwadja humpara. Apvo ngani mhuzo mbapvi pvahe yaparwa mbapvi. Ye telefoni yahe ile mbapvi ze mfaida zahe ze forfait za Farantsa. Ila nde mana nampara. Watukufu, swamahani. Ukaye réseau ikairengwa mbapvi. Apvo watukufu, tsikandza nambiye wandru wanu waelewe. Kakwana unipvira. Rihabili ye congrès yatru Marseille, le 15 mars. Rika rihabili monano waka Paris. O usiku wa mabundjilo 1010 yapangiwa. Congrès 1010. Kazidja freiner rionana. Sha ngamina ze réserve zahangu. Mi nde ulo ne dernier mot. Hauka mi mina plan A, mina B, et aussi mina plan C. Yo nde secours yahangu, nde plan C. Mana liswali ya échoué, kadjaka ne plan B. Mi ngamina ye C. Na mndru andisa A, hadja B nge hende ye C. Ngamzambo ye wanadamu pia waishiye, clair et net. Alors, pvahabiliwa, baada ye indrini yahatru iliyo, ye congrès yahatru iliyo Marseille, le 15 mars prochain. Pvafanyiwa plan, appel zifanyiwa, fidjo lidjuha. Bahi pvesa pvapangiwa congrès ntsanu zilo Marseille le 14 mars, le 14 samedi. Ça sera un jour de samedi. Ngapvo conférence ntsanu Marseille. Le 15 mars prochain, ça sera un jour de dimanche. Ili wake Marseille wamanipule, wafanye hazi, watre fidjo, watriye bagarre. Ce n'est pas parce que ngamro wana manipulation wahanyu. Ce n'est pas parce que ngamro wana terreur, petit ma numéro wahanyu. Ça ne m'intéresse plus jamais, parce qu'on ne s'arrêtera jamais. Jusqu'à ce que la justice sera rendue dans notre pays. Mi ndrongo ndzima tsimwambiye. Mi adui wa kudeta oharumwa ye daula yahatru. Mi adui wa damu zitrihao harimwa ye daula yahatru. Yapvo randzi ngami adui wa izo. Ngami adui wahe mwana Mkomori ya udjiwana. Ye congrès yahangu yahe le 15 mars ngiyo suspendue jusqu'à nouvel ordre. E congrès yahangu kayidja iziya, ngayidjo ufanyiha. E congrès ya kinantsi, ngamdjwire, qui vous voulez ou pas. E congrès ya kinantsi ya usauver peuple ya Comores, on le fera. Qui vous voulez ou pas. Ngaridjo ufanya ndami no wanantsi ye congrès yahatru, mwandza kamdjandza. Mais le jour du 15 mars sera suspendu jusqu'à nouvel ordre. Il reste une chose. Est-ce que ngedjo ufanyiha avant? Est-ce que ngedjo ufanyiha après? Non. Cette fois-ci, non. C'est moi qui a mon dernier mot. Mi nde ulo ne dernier mot. Tsina hwenda na wene no wana wa Komori Marseille. Hasibabu na manipulation na ndrabo, na mdjibwane wenyi. Puisque nyi wanafiki. Ngari mlinda wonyi. Mwende le 14. Mwafanya ye congrès, ze conférence za ndrabo zanyu izo. Sha na mrinike ye solution. Mtsirinike zila ntsu ndraru mdingo urinika. Rehondra ntsu djana. Hauka wamba ndrabo harimwa wa Komori hata rirambuwa. Wana wa Komori warambuwa. Watriya gandra. Tsina uwana ne mwana Mkomori tant que wo ndo woni mwaniliyao. C'est dommage wa wadjimanipuleo. Mais ye congrès yahangu ya mars, le 15 mars, le jour sera suspendu jusqu'à nouvel ordre. C'est mon équipe qui est fidèle de son peuple qui sera donné les ordres le jour. Et ça sera une surprise. Et on le fera, que vous veuillez ou pas. On le fera le congrès. Et notre programme et notre plan sera proposé pour les bénéfices et les intérêts du peuple comorien. Je peux vous rassurer. Il vous reste un plan. Ngamo mninkone plan. Mtsidjifatigue hata hale, ngamo mninkone plan. Mdjo ufanya mboycott. Na mfanye plan. Mtsahe wandru mwanike bange wavure, mwanike bunduki, wanipasuwe wo uwengwe, sha kayina uziya parce que ngapvo walo udingoni. Équipe ikao kamtsuidjuwa. C'est moi qui sais. Mrudi nabi. Wadjau. Pvatsina izo, ika kamdjashinda mwaniuwa, yapvo mrate. Hauka tsina uziya. Chaque jour mwatwaliya plan, yo nde jour nenda wa vitesse. Et j'irai jusqu'à bout. Pour le faveur et les bénéfices du peuple comorien. Pour vous rassurer, soyez-en sûrs que notre plan pour sauver notre pays, on ira jusqu'à bout. Mwamba nyi wababa wa liberté na mbehe ye liberté. Baba nu eka mbeha ye liberté yapvo mnisaidiya. Mi ntsutsaha ufaume. Ngamtsaho ndrongo ndzima. Ye Komori iredjewa harumwa histoire. Mwamba nyi wababa wa liberté, na mbehe liberté ba ngaridjo humsouteneni. Kamdjaibeha kamna upase ze ndrabo zanyu. Izo zikazaya. Ngamwendo nabehe e Fatiha. Mwambiyo e peuple ya Komori. Ha ujimlifu. Nde ze parti zo mbili. Nde régime no wadjihadao ma opposants. Ngamwapvesheo message. Athumani Azali, ngamupvesho message. Owendo ze mbiyo wahaishi haya ngamwapvesho message. Ye message yo ndzima. Ndami, no wandru ridjipangawo, yahe renouvellement, yahe nouvel état des Comores. Karitsina ni opposition, ni sirikali. Sha ngasi pvanu pvadzima. Eni djo unda ye, eni djo hamba kweli ya unde ye Comores, ngaridjo hima dingoni mwaye. Eni djo ziya ze ndrabo. Eni djo ka tayari ya ziye ze ndrabo. Edjo ka tayari ya ziye ze mauti. Eda mwiti hawo harumwa entsi. Edjo ka tayari ya viser ze intérêts zahe peuple ya shikomori. Ngaridjireo. Mndru atsi nrumiye mndru. Uka mwandzo nifanye hazi mi na weno. Autsaha ye régime ya Athumani Azali waelewe. Mi tsi adui wa hawo, mi adui wa ndrabo. Mtsaha opposition welewe. Mi tsi adui wa hawo. Mi adui wa ndrabo. Namnipve seconde, puisque ngamina buhuo, nitsahe mba madji pvanu ninwe, mana ngamina buhuo kali ngeni. Alors, mi tsi adui wa Athumani Azali, mi tsi adui wahe ma opposants, mi adui wahe ze ndrabo. Ya ulo tayari ya ubadili daula. Mndru atsi nrumiye mndru ya négociation ba tsina unégocier mi na mndru. Na. Mndru nabadili mwendo, yadunga ye direction, ngaridjo ka udingoni mwahe richanger daula yahatru. Ye daula ilemewa na ndrabo. Ye daula ilemewa na mipango. Wakozao ndo wana watiti. Wakozao nde zirewe. Wakozao nde mamaskini. Washindo wamba ze ndrabo wame. Washindo wafanya ye mipango. Watrendeziwa ne makoti wende wakantsi harumwa ze bureau administratif. Ndo waenshio. Washindo wamba ze ndrabo. Ndo warwao hitswa. Warenge ze pouvoir. E peuple ndo wakozao. Cette fois-ci, c'est fini. Ye djo ka tayari ya changer ngaridjo mwimiliya dingoni. Ye djo tsaha yake arrogant, yadjirende insolent. On est capable, nous aussi, à rendre justice. Et quoi qu'il arrive, Mnyezi Mngu nde ulo hosoni mwatru. Urisaidiyo. Mnyezi Mngu nde urisaidiyo. Nge watukufu, tsikandza nambiye ze groupe zindzo mbili ye régime watsi djifatiguer bure. Eka kwatsi tayari wa changer si maadui wahao. Opposition, mtsidjinike pouvoir hata hale ba kayina upase. Kari mwambiyani. Kapvatsi mndru yaruma yezi. Udjo ruma yezi Komori tsena. Na. Yo nde politique yangu. Kapvatsi mndru ulo udjuma maha 40, udjo siéger Beit Salam tsena. Non. Il faut mémoire za nyumeni. Zilo capable. Zilo mbitsi, zilo nyindrume, za urema ye tableau, ye meza, yahe dunia. Ha mfaida zahe mwana mkomori. Yapvo ndapvo rendao, watukufu. Wadjighafilishao, na mbwana za uwana, na wende wadjiwane, she congrès yatru ngayidjo ufanyiha. Qui vous voulez ou pas. E dunia ngwadjo uona. Parce que karina ufanya hama ndanyi. Ngaridjo urenga ze médias internationales ngamo mdjwireni. Ngwadjo témoigner congrès yatru. Ngwadjo helewa. Qui sont les meilleurs? Ye monde. Tsi ndo wana radio wa ndrabo. Non. Ngaridjo urenga ze radio za dunia, ze chaîne za dunia, ze média international, ngamu mdjwireni. Kamna ushinda mboycotter. Ye mna politiki wa ndrabo, ngamdjo boycotter Mkomori. Ngamdjo henda mwambe Ortega uka utsende. Peut-être ngamdjo henda harumwa radio ya Marseille mwambe uka mtsende. Peut-être ngamdjo henda harumwa RTMC mwambe mtsende. Wakubali. Sha kamna ushinda mziye Mediapart, ngwadjo hudja. Kamna ushinda mziye BMTV. Eka rende rirumia ye luwa ngwadjo hudja. Na wo ngaridjo hwenda na ngwadjo hudja. Cette fois-ci, tsina uruma mndru, ye djenda wami, nimoneseni ukaya. Je suis un homme qui visionne. Je suis un homme qui marche par la loi. Je suis un homme qui ne se laisse même pas à être rabaissé par des lâches. Car les lâches, ce sont des lâches. Car les lâches, c'est eux qui sont là à détruire la vie du peuple comorien. Les lâches, ils vont rester toujours des lâches. Les ignorants restent toujours des ignorants. Une dernièrement, celui qui jure, ce n'est pas un gentleman. Car celui qui jure il a peur. Ce n'est pas un réussite. C'est lui qui jure que Bendjaya, il va pas réussir. Ce n'est pas un réussite. C'est un lâche. Moi, je jure Allah que j'irai jusqu'à bout. Mais je n'ai jamais juré que lui, il sera pas comme ça parce que c'est pas moi qui décide, c'est Allah. Alors, je vous jure sur Allah, j'irai jusqu'à bout. C'est ma seule façon de jurer, mais c'est lui qui jure que ce miracle ne reproduira jamais. Ce n'est pas un gentleman. Watukufu, ngaritimizio rikaze pvanu, insha Allah. Ngaridjo honana wakati mndrwadjina. Ho djumwa pvanu, humkiniha riprononcer discours idjo ka pur raha na inu. Sha tsikandza nipveshe djanibu pia message. Wayelewe. Wandru watsidjifatigue hosoni mwangu. Ba kwana wo réussisse. Na mlala unono, ngarimsalimu woni watukufu. Kheri na baraka hosoni mwanyu. Insha Allah. Na yeshe mwana Mkomori. Na yeshe daula ya Komori.